Hati-hati barang lu. Ada tukang beling. Mbak, ini udah pantas banget mah. Ini. Kelaguan mingin tua jadi gila begitu ya? Apa lu? Tekeran aja sih lu. Apa? Sembarangan aja gua dikata tukang beling. Nutur sih nutur mengeri aja mat. Gua mah tembok-tembok panci masih bener diinjak tadi bawa. Gua kasih nih dari duku gua kasih ya. Terus? Ini gua kasih mandra-mandra yang mantap kepada lo. Iya Pak. Iya. Nanti, nah kalau gua udah kasih ini jangan salah memakannya ya. Jangan salah? Iya. Jadi jangan kulitnya dimakan? Iya isinya, kali kulitnya. Terus? Siriku, ikutin. Ikut ya? Ya, siriku. Siriku. Siri kuning. Siri kuning. Pinangku. Ikut juga? Ikut. Pinangku. Jamaloka. Jamaloka. Cahyaku. Cahyaku. Putih kuning. Putih kuning. Cahyaku. Cahyaku. Naik ke muka. Naik ke muka. Iya. Mengkaulah, mengka asih. Mengkaulah, mengka asih. Asian ke Ibu Nori. Asian ke saya. Iya. Tawa lagi. Iya. Nih, duku. Terus maksudnya diapain ini? Kenal ini duku. Kenal. Ini kagak boleh sembarangan makan. Ini kalau dimakan orang sekampung, dimakan semua orang sekampung muda semua, lo tahu nggak? Ini? Iya. Saya kagak percaya. Kemarin saya beli 2 kilo kagak muda. Nah itu duku ini ajaib, dukun ajaib. Oh. Jadi bila mana makan duku ini awet muda. Kalau saya makan ini awet muda? Iya. Makannya berapa biji kira-kira Pak Dukun? Makannya nggak boleh banyak-banyak. 1 tahun 1. Lama amat Pak. Ya makanya. Kalau ini makan duku setahun 1. Iya. Apa nggak keburu busuk ini duku? Oh, itu enggak. Pokoknya kita kagak boleh lebih daripada itu. Kalau lebih daripada itu, wah bahaya kita juga. Oh gitu. Iya. Jadi saya nggak panjang lebar, nggak lama-lama. Iya, jangan lebar-lebar. Jangan lebar-lebar nanti keinjek orang. Iya. Saya mau pulang, Pak Dukun. Oh, udah mau pulang? Iya, udah dapetnya segini aja saya. Enggak, ini bawa semua. Oh, dibawain ya semua? Iya, tapi makannya tetap 1 tahun 1. Nggak Jadi ini boleh makan. udah masuk didoain, Ini didoain udah didoain. Udah ada dikasih mantranya. Amalan. Iya. Oh, nih. Saya bawa ini Pak Dukun. Boleh dibawa dah. Kalau gitu saya bawa Pak Dukunnya. Ah, gua dibawa. Ini dukunya. Iya, dukunya. Iya. Aduh, berat banget Pak Dukun. Hah? Berat. Ya, keluar. Tak keluar lu. Hah? Kalau udah bersih kan lumayan, iya nggak? Ongkosnya gede. Kayak PRT budak lu ah. Ini lagi serius banget nih Bang Wali. Lu bilang tuh, lu tuh. Hah? Apaan? Sambel. Sepeda baru. Empes kagak berhenti-berhentinya. Sorry Bang Wali nih, lagi repot nih. Apa? Sorry. Sorry ngapa? Ini lagi ngeberesin ini dulu nih, pekerjaan ini nih. Itu duitnya lama, ini yang penting nih. Hah? Hargain dong gua. Berapa duit? Gope. 3,5. Gua kira gua buat duku. Ini cepetan si Titi mau sekolah tuh. Gua lagi jadi perintah. Sorry Bang Wali nambah-nambah. Ini lagi repot banget nih. Jangan pakai ngomong sora-sori, muka lu agak ngelot. Apa sih ngelot? Nggak ngepas ngomongnya orang sore-sore turun dari sedan. Ngelot-ngelot emang bangunan ngelot. Sore deh, sore saya kerjain tuh. Sore. Ini lagi ngerjain dulu nih. Sekolahnya dia pagi, masuk gunung sampai sore. Sekolahnya pagi dia. Kalau mau sore Mamat kerjain. Kalau kagak mau, out. Lu nih gamparin pagi-pagi lu ya segala. Ini penting banget. Ini kalau apa yang nggak selesai sekarang, bukan apa-apa. Si Titin ngambek. Lu tahu kan anak Pak Lurah? Dia tahu si Titin yang cakep anak Pak Lurah. Lah iya nyunan gua. Nambah Titin. Ini goban. Goban. Kenal goban lu. Rambut udah kayak cacing. Goban 004 goban. Udah cepetan itu dibayar kata murah kan cepet udah pelangganan si Titin. Ah, gua udah gerani gua. Ai bilang sore. Ai bilang sore. Tapi thank you pagi bisa dong. No, no, no smoking. No. Good night, good night. Yes, Mamat kerjain. Pers why, pers why, pers, pers why. Yes, the Ten Commandment. Pen why. Lu PA, gua gila dah. Udah jangan bercanda ini, cepetan ini mau buset deh, malu gua nih ah. Bener nih, Bang Mali nih, sip nih. Sore deh, sore. Mamat kerjain deh, sore deh. Dia sekolahnya pagi, bukan apa-apa. Dia mau ujian. Suruh naik ojek dulu. Anak lurah naik ojek mana di ngomong anak lu. Kagak mungkin mana anak saya udah naik ojek anak lurah, kagak mungkin. Mau nggak Mamat kerjain sore nih? Kalau kagak mau, bawa lagi sono. Ah, berisik banget pagi-pagi. Ada ojekan ini juga. Gua masih sabar. Jangan masih sabar. Lu ngeliat muka gua sudah merah, jangan macem-macem muka gua, gua temen lu. Ngeliat muka Bang Mali tuh giginya keluar. Gua garot sama gua singa. Katanya tadi suruh lihat muka. Maksud gua kalau muka gua udah matang merah berarti gua udah nggak bisa kontrol lagi. Orang jangan sampai gua gampar, gua liatin angus. Waduh, baru lihat doang angus. Kalah kurangi. Bisa begitu. Udah cepetan, jangan bercanda. Bener Bang Mali dah. Sore deh nih, sore gede banget nih duitnya. Iya, malum dah, gede Belum banget. pasti. Lu jangan ngimpi barang yang belum ada. Ini aja udah bukti lu tolak, berarti lu nolak rezeki. Panjer aja ceban nih. Boh. La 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 sayang. Siapa dulu tuh? Keren Mat, mat, nggak? mat. Hah? Hati-hati barang lu. Ada tukang beling. Mbak, ini udah pantas banget, Mas. Kelaguan mingin tua jadi gila begitu ya? Apa lu? Tekeran aja sih lu. Nggak. Apa? Sembarangan aja gua dikata tukang beling. Nutur sih nutur mengeri aja, Mat. Gua mah tembok-tembok panci masih bener diinjak. Tadi bawa. Oh, lu kira gua ini bawa bronjong ngumpulin plastik? Hah? Lihat makanan. Mat, tua lu dagang duku sekarang, Mat. Dari induk. Gua pulang dari pasar lu nambah nih, Le. Iya, Nek. Hah? Apa lu kata? Udah dibilangin, gua nggak mau dipanggil nenek. Nenek. Mata lu kemana? Lah, gua sih bener-bener apes dah. Lah, emangnya nenek-nenek mau dipanggil apa? Dipanggil Eno. Ya Eno boleh, Neng, nenek. Kemudahan, Eno mah orangnya jalannya begitu tuh. Tuh Eno, mau kemana, Neng? Lah ini ya, jalan udah begini. Wah, kata. Tawa lu. Jika. Cengar, cengar. Cengar, cengir. Cengar, cengar sama nggak dong, nyengirnya kagak. Lu ngomong lu pikiran. Lagi nenek ngomongnya salah, cengar-cengar. Lu juga nenek. Iya. Ses. Bilang dong. Ses. Di duku di mana? Gua tebak biar gimana malu nutur nih duku nggak bandel beli. Nutur, lihat masa duku sebronjong begini nutur. Nyobain apa tuh, Mak? Apa? Nyobain 2 biji aja. Sorry ya. Mak, nenek nggak dibagi nih. Hah? Mama tuh minta dong. Kagak boleh dulu, belum baru nyampe. Nggak boleh dimakan. Wah, iya, apa bedanya sih baru nyampe nyobain. Kali lu nambah gini hari. Iya, ini si Mamat kagak mau saya nambah, katanya ini pentingan banget. Pentingan ini. Itu kan sepeda anak pelurah. Duitnya cash, duitnya cash. Duitnya cash. Woi. Jangan takut. Duku. Duku makanan mulu pikirin itu. Nambah no, tuh duitnya tuh kontan tuh. Nyobain atuh aja. Kontan duitnya. Hah? Sore, sore, Mamat kerjain sore ini. Sore aja, sore, katanya sore. Sore. Buset. Apa? Satu. Gue baru nemuin si orang ansip ketiban raja. Jadi saya nih namanya ntar sore aja. Iya, ntar sore. Sekarang nggak bisa. Lah, orangnya kagak mau. Mat. Lah, gua ngasih. Hah? Sore Bang Ali, benar, benar. Tuh duku bagus-bagus banget ya, duku ya. Nggak apa-apa Nggak lo. boleh makan duku ya. Ya kayaknya sekali gue lihat antara duku sama muka malu bagusan duku. Ya. Ini yang dapet sore Bang Ali sekerjanya ya. Ya dah Mat, kalau emang lu nggak ada. Lu apa lu kata tadi? Saya bilang si Mamat, Mat, kalau pengen makan duku ini bagusan. Bagusan. Sembarangan aja lu kata duku sama muka gua bagusan. Bagusan duku. Salah dengar, mak udahnya tua budeg sih. Saya Kan jangan bilang, tua. Saya bilang ade, ade. Oh, ade. Ade. Iya. Gitu. Iya, bagus, bagus. Kasih. Pengen dipanggil ade. Non. Tapi dukunya manis kelihatannya tuh ya. Ah, manis dari mana, Mas? Asam.